Komandu orienta ona komandante munisípiu sira hodi asegura seguransa ba misa solene serimónia funerál Amu Papa nian ne'ebé sei realiza iha sábadu semana ne'e iha Tasitolu. Segundu Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Polísia Pedro Belo ba jornalista sira iha Kampus UNPAZ, kinta-feira, loron 24 fulan Abríl tinan ne'e. Komisáriu Belo informa, iha sábadu loron 26 fulan Abríl ne'e, sei iha misa boot iha Tasitolu, nune'e komandu prepara ona planu atu orienta komandante munisípiu Dili hodi asegura seguransa ba misa refere. Aleinde ne'e, komandu mós prepara ona tránzitu sira hodi asegura komunidade hotu bele tuir misa ho hakmatek. No komandu mós iha ona orientasaun ba unidade sira atu envolve an iha seguransa ne'e, tanba sarani barak mak sei partisipa. Loos duni katak iha sábadu agora mai, ita iha misa boot ida ne'ebé mak hala'o iha Tasitolu. Tanba ne'e maka ita mós be kuinadau iha ona, prepara ona ita-nia planu iha la'o ida-ne'e, i mós ita orienta ona ita-nia komandante sira ne'ebé maka iha Dili. Para hodi asegura, tanba ne'ebá la'ós misa de'it, maibé ita hotu hatene katak iha sábadu ne'e mós, antes misa mós iha prosisaun ida ne'ebé maka husi Lecidere ou iha mós iha Tasitolu. Hodi nune'e ita prepara hotu ona seguransa ba ida-ne'e, seguransa mós la'o, ita tránzitu mós ita prepara ona, para hodi bele asegura ba ita-nia komunidade hotu, sarani hotu bele partisipa iha misa iha sábadu ne'ebé. Ita iha ona orientasaun ne'ebé maka atu hasai ona ba sira hotu, unidade hotu ne'ebé ita sei envolve hotu tanba ita hatene katak iha ema barak, sarani barak, no mós komunidade barak ne'ebé mós sei partisipa misa ida-ne'e. Tanba ne'e maka ita unidade hotu-hotu ne'ebé iha, apoiu mós husi Komandu Jerál, iha munisípiu sira, iha unidade la'ós husi parte ida de'it, maibé ita mós husi unidade espesiál, mós husi parte marítima nian mós ita sei envolve iha laran hodi bele apoiu seguransa ne'e hodi, tanba ita hatene katak misa ne'e dala ruma to'o iha kalan. Entaun, oinsá ami-nia planu hodi bele hanesan ne'e, planu ami-nia prepara hotu ona, hein de'it atu tama ba implementasaun ne'e. Husu ba be sarani hotu-hotu ne'ebé maka atu partisipa ba iha misa ida-ne'e, la'o ba, labele lori kro'at, labele lanu maka ba halo ba tuir ba misa, ita la'o didi'ak, orsida tuir hela ita-nia polísia sira ne'ebé maka tránzitu sira ne'ebé maka atu orienta ita para atu para ita-nia kareta no motór sira ne'ebé maka atu ba fatin iha parkiran, ita tuir nafatin para hodi bele ba hotu-hotu bele la'o di'ak. I kalau ba, labele ba provoka malu fali, hodi ba hamosu fila fali problema sira. Ita-nia intensaun ne'e ba tuir misa. Ita ba tuir misa, maibé la'ós para atu ba fali kria fali problema seluk. Maibé buat hotu ne'ebé maka orsida ami polísia sira tau ona para hodi bele orienta ita-nia sarani sira para atu la'o tuir misa. Ikusliu, lori komandu nia naran, nia husu ba sarani sira labele lori sasán kro'at bainhira tuir misa iha Tasitolu, no mós labele hemu lanu, no bainhira kondús transporte, tenke kumpre regra no lei tránzitu ne'ebé mak vigora ona. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.